Ada kisah kawan ulun, orang ini tulak ke hutan, bulik membawa anak kayu pulai, nah hakin bulah jongkong dah. Jadi nang anak nih haloi kakak ini, nah anak haloi ini kan banyak pertanyaan. Janang anak napa tuh bah aja, janang abah anak kayu, hakin apa bah janang anak ditanam jesiden. Amun ditanam dia apa ibah diherego jesiden. Amun diherego dia ibah tunggu sampai ganal jesiden. Mun sudah ganal dia ibah tabang jesiden. Mun ditabang gina apa bah bulah jongkong jesiden. Sarik deh den banyak pertanyaan. Jenang anak asik bah, kalau jongkongnya jadi bah aku duduk di haluan lah bah. Jenang abah jangan ikam duduk di tengah aja, amun di haluan terjungkit kena kada bah aku di haluan, kada jabah di tengah di haluan bah ikam jabahnya bila kada masih ku jinjing ikam kada hendak bah aku di haluan ras di jinjingnya lah telinga anak pangar anak menangis keluar nang bini ngapa berjinjing anak ujian nang bini inya nih kada masih aja juang duduk di tengah di haluan duduk tengah di haluan jenang bini jongkongnya mana jangankan jongkongnya jenang laki nih kayunya belum bertanam lagi ambillah anak bininya anak kayu humbang akarnya mati takajut anak kayu kada jadi menanam telinga anak maka habang karena jinjing apa untungnya kalau kita nih kada akur hidup apa untungnya julungi iwak seikungan makannya julungi tulangnya makannya kadang-kadang kita makan takana kepala iwak bawung masak asam pedas kita kucup kepala iwak bawung kucing mahadangi kitik-kitik buntutnya pilih-pilih mata maitihi ngiau ja kucing bagi-bagi oi jinya ulun tahu bahasa kucing sekalinya ampunnya taliwat pemalar juga habis lendir di kepala iwak tuh habis dikucupnya isangnya tak berubut tinggal kerongkong aja lagi timbainya kehiga 2 kali kucing tajurang mbak menyesahi dimakannya tulang dah sudah habis dimakannya kucing kada protes beparaknya ngiau ja kucing terima kasih jinya han antara dua lah kada ngiau bebungulan jinya bisa juga bungol banget ja kucing landirnya dikucup aku tinggal tulang lawak ada paham juga bisa kucing ini pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat tak bulik ke kucing pulang kucing ini berjalan naik ke gunung rupanya sampai tengah hari belum sampai ke gunung kada lawas mentipur burung terabang sekali bertungkas sampai ke gunung mai ja kucing nyamannya jadi burung sekali terabang bertungkas sampai ke gunung seorang makaam dari pagi sampai tengah hari belum sampai ke puncak gunung amun ka itu ja kucing ya Allah jadikan pang ulun ni burung karena kisah jadi karena kalau kada jadi berkisah jadi harus jadi kucing jadi burung terabanglah dengan kencang tatumbur gunung tagulong mak ja kucing kada nyaman jadi burung ya Allah tatumbur gunung tagulong minik kepala nyaman jadi gunung ya Allah ditumbur kada bergerak coba pang ulun ya Allah jadikan gunung dijadikan Allah gunung dalam kisah sudah jadi gunung karena hujan lebat tinggalam gunung lamas umai je burung kada nyaman ya Allah jadi gunung lamas karena banyu caram nyaman jadi banyu hak maulah lamas orang coba ulun jadikan banyu ya Allah jadikan Allah banyu sekalinya pepagian lewat sapi 2-3 langkah tabihira 2-3 langkah tabihira maka sapi bihira semangkok sekali keluar maja kucing kada nyaman jadi banyu karena hirai sapi nyaman jadi sapi ya Allah mahirai orang ya Allah jadikan ulun sapi ya Allah jadikan Allah sapi kucing tadi sekalinya karena ikat lehernya cucuk ke hidung 2-3 kali wahin sehari ya Allah ja kucing kada nyaman jadi sapi ya Allah karena ikat tali nyaman jadi tali hama ikat bulu orang jadikan aku tali aja ya Allah jadikan Allah tali sekalinya malam-malam karena ikut tikus mah ja kucing kada nyaman ya Allah jadi tali nyaman jadi tikus hak ma ikuti diurang jadikan saya tikus ya Allah jadikan Allah tikus siang malam karena sasahi kucing ya Allah bulikakan pulang ke kucing bulikakan
Jadi kita nih hendak kaya apakah? Yang penting hidup, jangan mengeluh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, sahibul majlis, pimpinan majlis guru kita Kyai Haji Ahmad Sufyan Al-Banjari beserta seluruh tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, awwalu ma yuda'u fil mizan husnul khuluq wassakha. Yang paling pertama diletakkan di timbangan amal. Nanti amal kita bakal ditimbang. Yang paling pertama diletakkan di timbangan amal ada dua. Yang pertama husnul khuluq, baik budi pekerti. Yang kedua wassakha, artinya orangnya pemurah. Maka itu rata-rata orang hebat, orang yang dipilih Allah menjadi kekasihnya, itu mesti memiliki sifat husnul khuluq wassakha. Nabi Ibrahim alaihissalam, beliau ditanya, li ayyi syai'in ittakhazakallahu khalilan, karena sebab apa engkau dijadikan Allah sebagai khalil, kekasihnya. Nabi Ibrahim bergelar Khalilullah, kekasih Allah. Ditanya apa sebabnya, kata Nabi Ibrahim, bisalah sati asya, sebab 3 macam perkara. Maka Nabi Ibrahim dikasihi oleh Allah. Yang pertama, ujar sidin, ittakhastu amrallah ala amri ghairi. Saya memilih perintah Allah mengalahkan perintah lainnya. Kalau bersamaan urusan akhirat dengan dunia, mesti mendahulukan akhirat daripada dunia. Kenapa? Sebab karena dunia ini barang pasti. Setiap kita hidup di dunia ini ada 2 yang pasti. Setiap kita, mau orang taat atau orang kada, mau orang tua atau muda, yang 2 ini pasti diberi Allah, siapapun orangnya. Pertama, setiap hidup pasti ada rezekinya. Hendak sembahyang kayaknya, hendak kada kah,
tetap Allah beri rezeki. Yang sembahyang diberi Allah rezeki, makan sanggup menghabiskan sepiring. Nang kada sembahyang malah 2 piring. Itu diberi Allah kepada siapa saja. Yang kedua, setiap hidup pasti mati. Sehebat apapun kita, tidak bisa lari dari kematian. Sekalipun berkawan dengan malaikat Israel, tetap mati. Apalagi kada berkawan. Ada kisahnya di YouTube nih, ada. Kisah aja Bang, kitabnya ada. Kisahnya nih, orang ini berkawan parak awan malaikat Israel. Dalam kisah ngarannya Adul. Dikira Adul karena berkawan baik bisa dirunding, bisa mati berdudi. Ternyata kada juga, kada bisa lari dari kematian. Malaikat Israel ini membaca takdir. Ternyata esok Nabi Adul ini bakal dicabut nyawanya. Jam malaikat Israel kada nyaman lawan kekawanan mencabut kada bepadah atau kada nyaman. Jam malaikat Israel ulun hendak mendatangi Adul, menyampaikan berita nih, sepahit apapun harus disampaikan, nangarannya kawan. Jadi datang malaikat Israel, Dul minta maaf, ini ada kabar yang kurang menggembirakan. Jar Adul apa? Pian isok bakal dicabut nyawa. Waduh Jadul, ulun kan masih anom, istilahnya sawit hanya berbuah, anak masih haloi, bini masih anom. Kenapa aku Jadul? Kenapa kada ihak nang di sebelah rumah tu aja Jadul? Ihak tuh ada 2 kali mati bini, itu sadangannya mati. Oh ya malaikat Israel, Dul, masalah ajal itu tidak bisa memandang umur. Kalau sampai ajalnya pasti mati, karena ini diberi Allah kepastian. Waduh Jadul, berhuruf jelah. Kan orang dadenang tahu juga. Ini kan cuman rahasia kita berdua. Ya, malaikat kada bisa. Pokoknya kawan-kawan, ajal-ajal. Oh, kaitukah Jadul? Kalau kaitu Jadul, karena hari ini kita terakhir berkawan di dunia, maka pian jangan lakas bulik. Ulun hendak menjarang banyu holo. Kita ngopi aja, makan wadai bersama. Kisahnya, kitabnya dada. Ini kisahnya aja. Sekalinya diulahkan banyu, makan wadai, kebanyakan taguringan. Malaikat Israel taguringan. Kisahnya, kitabnya dada. Karena ini kada bisa guring. Sekali taguringan, Adul punya pendapat, inilah kesempatan baik. Hendak lari dari takdir. Ambil Adul buku catatan tadi, hapusnya ngaran yang paling atas, pindah ke paling bawah. Ngaran Ihak pindah ke paling atas. Nah Jadul, Ihak mati isok. Sekalinya malaikat tadi bangun. Begitu bangun ya malaikat, Dul, aku terima kasih atas suguhanmu, cukup menyenangkan. Sampai taguringan ulun ya malaikat dalam kisah. Maka sebagai ucapan terima kasih ya malaikat, aku kada jadi mencabut nyawa nang paling atas, aku mencabut nang paling bawah aja. Naham Jadul, selamat tam. Hendak lari kemana? Tidak bisa. Setiap hidup pasti ada rezekinya dan pasti akan mati. Yang kada pasti akhirat. Kita ini selamat seberataan apa kada? Ini kada pasti. Kita nang hadir nih tak kumpulkah berataan di surga apa kada? Itu kada pasti. Maka apabila tak imbai yang pasti dan kada pasti, dahulukan nang kada pasti. Kenapa? Sebab karena kalau mendahulukan nang pasti, nang kada pasti didudikan, alamat gagal. Akhirat tak imbai dengan urusan dunia, dahulukan urusan akhirat. Hari ini, malam ini pengajian di majelis taklim
Irsadul Patah. Kita ada kegiatan hendak menonton film Indosiar, tak imbai ta. Maka rame banget film Suara Hati Istri yang ku menangis membayangkan. Tak imbai, tinggalkan menonton TV, tulak ke pengajian. Itu namanya mengejar nang kada pasti. Kalau nonton TV itu barang pasti. Kalau kada sempat malam nih, kawa menonton malam esok. Tapi kalau kada datang ke majelis taklim malam ini, kita menonton TV malam ini, malam esok kada kawa lagi datang ke majelis taklim nih. Tarai malam esok datang, mana ada borang? Guru gindeda, tolak ke mana sidin undangan? Kami berikan dah. Maka bila kita mendahulukan nang pasti, mendudikan nang kada pasti, selalu gagal kita menjadi orang baik. Contoh gampang, kita tulak ke orang aruh. Sekali imbah berdoa disurungi soto atau sop lah, sop Banjar. Surungi seikong orang sepiring soto awan sindoknya. Seberataan kebagian. Ini barang pasti. Karena pasti embet kita, karena sepiring seorang. Yang kada pasti mana, nah kue nang di depan tadi itu kada pasti itu. Siapa ampunnya tergantung siapa nang terdahulu tangannya mendarat di atas kue itu. Maka bila dipersilahkan makan, dahulukan nang kada pasti. Apa dia? Makan kue hulu. Amun kita kepingin, kalau kita dahulukan makan soto, makan sop tadi, habis bisa luput kue. Tapi kalau kita dahulukan makan wadai tadi, soto dijamin selamat. Kada mungkinlah sindok kawannya belah ke piring kita. Bila menyebelah bantai awan siko. Sudah sepiring seorang kenapa mengangkat? Ini kan barang pasti, nang kada pasti wadai. Kalau kita mendahulukan nang pasti, nang kada pasti lepas. Surpi dah membuktikan. Ulun pengajian, rupanya rahatan pengajian tadi disurungilah laksa anu kami sana. Tahu di sini ada laksa. Nah, disurungi laksa. Kemudian ada pulang kue. Wadai itu ulun ni kan kada peti kawa betetalan nang karas. Ulun kada kawa makan nasi 13 tahun. Waktu munduk di Pekalongan tahun 93 sudah kada kawa makan nasi ulun. Menalan bermasalah 13 tahun. Cakainya 15 tahun bisa jadi wali. Cuman 13 tahunannya. Tahun 2005-2006 ulun berangkat ke tanah suci Mekah bersama istri ulun menunaikan ibadah haji. Disitulah ulun pertama kali bisa menalan nasi, makan nasi kotak nang di pesawat tuh. Sampai demini alhamdulillah bisa aja. Tapi kada kawan nang karas-karas. Indah hulu tuh nang lambikin kada kawa. Makan bubur ulun. Kada kawa bemakan nang karas tuh menalan kada kawa. Ada apam pisang. Menu kami sana apam pisang. Pisang ditumbuk, anda kitapong, anda kisantan, masuk ke cipir, disumap, masak, apam pisang. Kami sana 3 ngarannya, apam pisang, amparan tatak, kuih batil. Sama aja tuh. Itu pang orangnya cuman ngarannya 3. Ustadz Paharudin, Afgan, Sahrul Khan. Orangnya gitu ay, cuman gelarnya 3. Jadi ulun nih kepingin awan apam pisang tadi, maka 2 himpil aja, 2 potong. Cuman kan kada nyaman kalau makan apam pisang berdahulu hanya relaksa atau kada nyambung. Nang nyaman tuh laksa dimakan, imbah minum, cuci mulutnya apam pisang. Kupikir kada juga bakal dimakan anak buah, kan santai murid seberataan. Kada mungkinlah murid mendahului perguruan. Jadi pikir hati aman aja apam pisang 2 himpil nih. Makannya laksa hanya 2 suap, cap jaka tangannya kah apam pisang tadi. Nah jako hilang sehimpil dah. Berdoa ulun mudah-mudahan Allah selamatkan nang sehimpilnya nih.
sekalinya belum habis lagi makan laksa, habis dah pisang 2 himpel tadi. Rupanya kalau masalah kue ada pandang perguruan lagi, hantamnya juga. Kenapa? Sebab karena ulun mendahulukan nang pasti. Makanya kita jangan mendahulukan dunia, tapi dahulukanlah urusan akhirat. Di Makkah itu kayak apa aja kesibukan, kalau azan tetap bemendak. Ulun kadaka Masjidil Haram, jadi berjalan di maktab tuh, di bawah tuh ada pasar losnya, masjid di atas. Rupanya asik berbelanja tadi keazanan. Padahal ulun tadi tuh berbelanja omang alihnya beulah bahasa Arab. Bisa sudah kam haza. Oja orang di Pembengis, tahu sini Pembengis burunya. Jadi ikam haja aja. Tapi paham juga. Orang Arab paham. Orang kam haza ini bertakon ikam haja aja. Paham mainnya. Berapa ini? Menjawab pakai bahasa Arab. Saya menawarnya tuh apa cara boleh kurang, macam mana bahasa Arabnya. Cuman ulun ingat pang, nakasa itu artinya kurang. Jadi julun nakis halal aja. Wah julun nyambung nih. Nang penting kan bahasa tuh nyambung. Karena kakadakah nang penting nyambung. Ada kisah dalam bis. Dalam bis itu kan 40 orang lebih tuh. Rupanya di dalam bis tadi tuh asinya mati. Kada basi kepanasan. Orang menyuruh supir tuh menghidupkan AC, aja. Kada pahamnya. Karena orang Banjar situ banyak. Kada bisa bahasa Arab. Kayak apa memadahkan AC mati ini? Puhulingang sidin. Kada nyambung kita bahasa kita, inya bahasa inya. Akhirnya ada santri sikong. Ujar orang banyak, coba santri ini nang besurah awan supir itu padahkan asi mati. Santri kada bisa juga bahasa Arabnya. Kayak apa? Supir asi mati. Apa bahasa Arabnya? Cuman inya ingat di kampung tuh bila ada orang meninggal mesti innalillah wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah. Gawilnya supir aja. Tuh di atas tuh innalillah wa inna ilaihi rajiun. Asinya telah berpulang ke rahmatullah. Paham supir hidupakannya. Yang penting bahasa Arab nih paham. Tapi kalau bahasa Jawa jangan coba-coba. Saya sudah tersalah terus. Bisa salah paham. Saya lawas kada ke pasar. Jadi ada mbah yang berjual hobi ketelo, hobi jalar, hobi layap. Jadi oja mbah itu wi jesiden suwinuman ora ketok-ketokan endi mau lawasnya kada kelihatan ya kemana tadi jalon mulih kampung mbah. Oh nggih jesiden. Jadi ada ulun kawan dari Tumanggung Jawa Tengah juga lawas kada betamuan. Jadi begitu ketemu wi mas julun suwinuman ora katok-katokan kampret kau jesiden. Rupanya beda. Kalau suwineman ora ketok-ketokan lawasnya kada kelihatan. Kalau suwineman ora katok-katokan lawasnya kada besi lawar. Sari guys sidin. Lain makna. Saya menukar pisau silat. Kan silat, silit. Kami biasa pisau silit. Kalau silit kan burit artinya. Kalau silat kan pisau. Jadi ulun nukar pisau silat. Oja kawan ulun hati-hati mas ya. Jar ulun aman lah tuh silat silit silat silit. Kebetulan bibini nang berjualan. Jadi jaulun mbak onodol silit ra silitmu udah sidin bulik aku ada jadi berbelanja sampai wah ini kada diambilakannya pisau silit tuh. Jadi rupanya bila ulun ke Pekalongan pinando ulun masih inya ingat masih wija kapan teko jaulun bengi jaulun dem hati ulun silit kemarin endi kan diambilakannya. Kenapa? Karena salah cakap. Sekalinya ulun sudah menawar masuk ke dalam sangki hendak membayari sudah diasoy andaknya di karisik kami sana tuh asoy kantongan tinggal membayari aja. Azan di maktab tuh juhudnya sejadah andaknya ke bahu apa jinya sholat had
Tidak ada yang lebih penting urusan kalau sudah ada panggilan azan. Itu namanya mengutamakan perintah Allah, mengalahkan urusan yang lain. Makanya Nabi Ibrahim disayang Allah. Satu. Yang kedua, ujar Sidin, sebab saya mendapat gelar Khalilullah wa mahtamamtu bima takaffalallahu li aiminar rezeki. Saya tidak pernah prihatin dengan apa-apa yang sudah Allah tanggung bagiku, aiminar rezeki, daripada rezeki. Nabi Ibrahim kada suah memikirkan masalah rezeki. Kenapa? Karena rezeki itu tanggungan Allah. Kata Nabi, innar rizqa layat lubul abda kama yatlubuhu ajaluhu. Sesungguhnya rezeki itu datang mencari akan hamba seperti ajal datang kepada kita. Bukan kita yang mendatangi ajal, tapi ajal yang mendatangi kita. Kalau kita yang mendatangi ajal, kita bisa memilih. Ulun sak memilih. Kalau kita yang mendatangi ajal, marah ulun bedudi, pian bedahulu. Kada apa-apa. Atau dibalik, pian bedahulu, ulun bedudi. Nah, pilih mana? Atau dibalik, ulun bedudi, pian bedahulu. Atau pian bedahulu, ulun bedudi. Ada bapak? Kalau bisa memilih, tapi kan kada kau memilih. Rezeki kayak itu juga. Kita cuman berdoa, kita cuman bekerja, kita cuman berusaha, namun rezeki Allah yang menentukan. Rezeki yang datang kepada usaha, bukan usaha yang menjamin datangnya rezeki. Kita mau unjun. Unjun itulah kalau diandiki kawat, andeki hundang, timbai ke sungai, itu kan usaha. Coba kita pikir setumat, kira-kira unjun kan nang menyasahi iwak, iwak kan menyasahi unjun. Lah, rezeki kita mana? Iwak di sungai. Usaha mana? Unjun. Sekarang unjun kan nang menyasahi iwak, iwak kan nang mendatangi unjun. Ternyata iwak yang mendatangi unjun. Tergantung rezeki kita. Kalau rezeki kita iwak haruan, haruan yang mematok. Kalau rezeki kita bawang, bawang yang matok. Rezeki kita kada ada, tersangkut sabut hanyut. Nah, ada dalam matok. Kenapa? Lah tergantung rezeki. Karena rezeki yang datang, bukan kita yang datangi rezeki. Kalau unjun yang datangi ikan, sudah mau unjun kada usah beumpan, timbai kawat 12, habis sasahinya iwak, dapat 12 ikong. Tapi kan kada kayak itu. Maka itu kita tidak usah prihatin masalah rezeki. Ada, alhamdulillah. Kada ada, nasiblah. Jangan banyak mengeluh hidup nih. Ada usah banyak mengeluh. Ada berduit, alhamdulillah. Kada berduit, berenai. Janganlah burung suit, burung punai. Bila kada berduit, bemamai. Semalam burung suit, burung punai. Banyak berduit, berenai. Begitu kada berduit, bemamai. Jangan mengeluh kita. Coba lihat kucing. Kucing itu kada mau mengeluhnya. Nang apa aja diberi, nya kada suah protes. Kada suah mengeluh. Julungi iwak seikungan, makannya. Julungi tulangnya, makannya. Kadang-kadang kita makan takana kepala iwak bawang masak asam pedas. Kita kucup kepala iwak bawang. Kucing mahadangi kitik-kitik buntutnya. Pilih-pilih mata meitehe, ngiau ja kucing, bagi-bagi oi jinya. Ulun tahu bahasa kucing. Sekalinya ampunnya taliwat pemalar juga, habis lendir di kepala iwak tuh habis dikucupnya, isangnya tak berubut, tinggal kerongkong aja lagi, timbainya kehiga 2 kali kucing tajurang mbak menyasahi, dimakannya tulang dah. Sudah habis dimakannya, kucing kada protes, beparaknya, ngiau ja kucing, terima kasih jinya. Antara dua lah, kada ngiau, bebungulan jinya bisa juga. Bungol banget ja kucing, landirnya dikucup, aku tinggal tulang, lawak kada paham juga bisa kucing. Kucing kada pernah mengeluh. Kenapa? Sebab ada guru berkisah, tapi kitabnya ada juga. Kucing ini pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat, tak bulik ke kucing pulang. Kucing ini berjalan naik ke gunung,
rupanya sampai tengah hari belum sampai ke gunung. Kadelawas mentipur burung terbang, sekali betungkas sampai ke gunung. Mai ija kucing nyamannya jadi burung, sekali terbang betungkas sampai ke gunung. Seorang makaam dari pagi sampai tengah hari belum sampai ke puncak gunung. Amun ka itu ja kucing, ya Allah jadikan pang ulun ni burung karena kisah jadi. Karena kalau kada jadi berkisah. Jadi harus jadi kucing jadi burung, terbanglah dengan kencang, tatumbur gunung tagulong. Mak ja kucing kada nyaman jadi burung, ya Allah tatumbur gunung tagulong. Minik kepala nyaman jadi gunung, ya Allah ditumbur kada bergerak. Coba pang ulun, ya Allah jadikan gunung, dijadikan Allah gunung. Dalam kisah sudah jadi gunung karena hujan lebat, tinggalam gunung. Lamas umai je burung kada nyaman, ya Allah jadi gunung. Lamas karena banyu caram, nyaman jadi banyu, hak maulah lamas orang. Coba ulun jadikan banyu, ya Allah jadikan Allah banyu. Sekalinya pepagian lewat sapi 2-3 langkah tabihira, 2-3 langkah tabihira, maka sapi bihira semangkok sekali keluar. Maja kucing kada nyaman jadi banyu karena hirai sapi. Nyaman jadi sapi, ya Allah mahirai orang, ya Allah jadikan ulun sapi, ya Allah jadikan Allah sapi kucing tadi. Sekalinya karena ikat lehernya cucuk ke hidung 2-3 kali wahin sehari. Ya Allah ja kucing kada nyaman jadi sapi, ya Allah karena ikat tali. Nyaman jadi tali hama ikat bulu orang. Jadikan aku tali aja, ya Allah jadikan Allah tali. Sekalinya malam-malam karena ikut tikus, mah ja kucing kada nyaman, ya Allah jadi tali. Nyaman jadi tikus, hak ma ikuti diurang, jadikan saya tikus, ya Allah jadikan Allah tikus siang malam karena sasahi kucing. Ya Allah bulikakan pulang ke kucing, bulikakan. Jadi kita nih hendak kaya apakah? Yang penting hidup jangan mengeluh. Setiap hidup rezeki sudah ditanggung Allah, maka hidup kada boleh sedih dengan masalah rezeki. Ada alhamdulillah, kada masalah. Amun takdir kita sugih aja tuh. Amun takdir kita kada sugih, kaya apa aja kada sugih. Semalam sawit mahal harganya 3.500 sekilo, tapi seorang kada berkabun. Ada sugih juga. Ada tanah kosong 5 hektar tanam sidin sawit, alhamdulillah labat buah sawit, sawitnya murah. Yang mahal nior, tabang din pulang sawit tanami nior, bebuah labat nior murah. Yang mahal kopi, tabang din pulang nior, tanam kopi, alhamdulillah kopi bebuah labat, harganya masih mahal. Imbah menjual bulik ke rumah sidin mati. Nah menurut takdir kada sugih sampai ke mati kada bakal sugih. Makanya kita nih beramal aja, berbuat baik aja. Masalah rezeki itu Allah yang menentukan. Itulah kita ke undangan, kada usah mengharap hidangan, kada usah mengharap nasi bungkus. Ada orang mau undang tahlilan bahaul, itulah kan orang bertahlil, kita bertahlil. Orang berdoa, kita beramin. Ada hidangan keluar, makanan. Dia ada hidangan, bulikan. Bila duduk mau undang pulang, jangan tolakan. Nyaman aja urusannya, santai-santai aja, kada usah banyak mengeluh. Makanya Nabi Ibrahim disayangi Allah. Yang ketiga, hujasidin wa ma taghadaitu wa ma taghasyaitu illa ma'ad daifi. Saya tidak suka sarapan pagi, saya tidak suka makan sore kecuali bersama tamu, kecuali ada kawan. Dalam kitab Ihya itu Nabi Ibrahim hendak makan, kada ada kawan 2 mil berjalan mencari kawan makan. Nah, menwah ini nyaman kita, kada perlu berjalan, telepon aja nomor HP. Mau kada denang di telepon nomor HP ulun. Nah, ajak makan gampang aja asal pian bayari. Amun ulun bayari kada jadi acok. Artinya apa? Ternyata orang hebat itu pemurah rupanya. Ternyata orang hebat itu berakhlak mulia. Cuman kata Imam Yusuf bin Asbad, tanda orang berakhlak mulia itu ada 10.
Kalau ulun terangkan yang 10 nih sampai subuh kada selesai. Kenapa? Ulun kelumpanan. Kada ingat lagi nang 10 itu berapa mandangan apa andakannya. Antara lain orang berakhlak mulia itu qillatul khilaf. Orangnya kada suka banyak berdebat. Orangnya kada suka banyak bersengketa. Orangnya kada suka banyak bertengkar. Orangnya kada suka menimbulkan permusuhan tuh kada katuju. Kada katuju bertengkar, kada katuju bermusuh, kada katuju jelek menjelikakan, karena orangnya berakhlak mulia. Kenapa? Sebab karena ujian Nabi, wa fi akhiriz zaman madalla qaumun illa bil jidal. Tidak rusak umat akhir zaman ini kecuali kebanyakan suka berdebat, suka bertengkar. Akhirnya pintu beramal ditutup Allah. Aduh, saya jauh lah kita. Kalau kita nih bertengkar, pintu beramal ditutup. Laki bini coba akan gina, tapi jangan lawas. Bertengkar hal laki bini. Yang bini sarik, nang laki sarik. Nang bini hampas mangkok pecah 2. Yang laki membalas hampas piring pecah 12. Oja nang laki harga piring bisa dibeli, harga diri suami kemana mencari? Wah, mantap bakalahi tak? Lihat ha, yang laki tulak ke kabun bukan begawi. Kada semangat begawi, hilang semangat begawi. Duduk di punggung nior, berukuk sambung hanyar, bukan sambung puting, sambung hanyar. Puting disambung ya Pak. Habis rokok sambung nang hanyar, habis rokok sambung nang hanyar. Kita ini salah cakap, berukuk sambung puting je, bebungulan. Kenapa sambung puting? Orang kalau berukuk sambung hanyar. Jangan puting rokok berduang diambil, ambil nang hanyar pulang. Itu nang pas berukuk sambung hanyar, bukan sambung puting. Ranai duduk di punggung nior kayak orang kehilangan dacing. Ditakuni orang, kenapa kada begawi? Napa jesiden? Hagi napa begawi? Bini lagi sarik di rumah, semangat begawi hilang. Setengah harian duduk di punggung nior, habis sebungkus rokok. Coba periksa nang bini di rumah, bukan bermasak, berharap ditilam, bangkur mata menangis. Jangan mintuha kada dimasakakan kayak yang lakimu. Hagi napa masakan nang si sontoloyo ngintu aja. Kan sariknya sontoloyo. Pada kemarin waktu kada sarik yayang panggilannya. Sekali sarik sontoloyo aja. Kada ada lagi niat nak berbuat baik. Maka bila kita bertengkar, pintu beramal ditutup Allah. Ada kisah guru juga. Orang ni hendak berhereguan kambing, hendak beingon kambing, nang seikong hendak bekabun hubi. Kan bertentangan nih. Sebelah beingon kambing, nang sebelah bekabun hubi. Ini kalau kambing masuk ke kabun hubi, selesai kabun hubi kawan. Oh jangan bakabun hubi pian. Kalau hendak beregu kambing, tukar tali ikat betisnya. Oh jangan beregu kambing kada bisa. Amun ikam hendak bakabun hubi, tukar pagar, tukar kawat beduri pagar hubimu. Oh jangan bakabun hubi kada bisa. Karena kalau bakabun hubi itu kan hasilnya sedikit. Kalau dipagar pakai kawat beduri itu ganal pengeluaran pada pemasukan. Rugi aku jesiden. Oh janang bingung kambing. Kalau kambing diikat itu menyalahi hamkam. Hamkam itu apa? Hak memelihara kambing. Akhirnya bertengkar. Ada yang melaporkan awan RT. Datang RT, ja RT kenapa pian maka bertengkar? Oh janang seikong inya nih hendak beingun kambing kada mau meikat. Oh janang seikong kada inya nih hendak bakabun hobi kayu kada mau memagar. Oh ja RT kambingnya mana? Oh jesiden belum ada lagi kambingnya. Kambingnya ada, batang hobi belum ada. Akhirnya bakal lahi kada betaguran, kambing kada jadi diheregu, nang bakabun hobi kada jadi. Kan semangat beramal hilang. Ada semangat lagi bertengkar berdahulu dah. Ada kisah kawan ulon. Orang ni tulak ke hutan, bulik membawa anak kayu pulai, nah hagin bulah jongkong dah. Jadi nang anak ni haloi kakak ini, nah anak haloi ini kan banyak pertanyaan. Oh janang anak napa tubah aja, janang abah anak kayu, hagin apa bah janang anak ditanam jesiden. Amun ditanam dia apa ibah diherego jesiden. Amun diherego dia apa ibah
tunggu sampai ganal jesiden. Mau sudah ganal dia pibah tabang jesiden. Mau ditabang gini apa bah? Boleh jungkong jesiden. Sarik deh den banyak pertanyaan. Jenang anak asik bah. Kalau jungkongnya jadi bah, aku duduk di haluan lah bah. Jenang abah jangan, ikam duduk di tengah aja. Amun di haluan terjungkit kena. Kada bahaya aku di haluan, kada jabah di tengah. Di haluan bahaya. Ikam jabahnya bila kada masih ku jinjing ikam. Kada hendak bahaya aku di haluan, ras di jinjingnya lah telinga anak. Pangar anak menangis. Keluar nang bini. Ngapa berjinjing anak? Oh jenang bini. Inya ni kada masih aja. Juang duduk di tengah di haluan, duduk tengah di haluan. Jenang bini jongkongnya mana? Jangankan jongkongnya jenang laki, nih kayunya belum bertanam lagi. Ambillah anak bininya anak kayu, humbangakannya mati takajut anak kayu kada jadi menanam, telinga anak maka habang karena jinjing. Apa untungnya? Kalau kita nih kada akor hidup, apa untungnya? Tidak ada untungnya. Kalau kita masing-masing mempertahankan ego kita, lalu pertengkaran di mana-mana, maka itu nang hebat itu hidup. Kita itu hidup saling harga menghargai. Nabi itu mengajarkan saling bermusyawarah. Nabi itu hatta hawa ijil baiti musyawarah. Nabi itu kepentingan rumah tangga gen bermusyawarah, biar jangan terjadi pertengkaran. Kita nih beda pendapat boleh, tapi jangan pecah belah sebab beda pendapat. Orang bahari beda juga. Ada kisah guru, dia guru nih kada sependapat. Guru nang seikong nih sedikit-sedikit tandingan musabakah tilawatil Quran. Nang satu pondok kada mau, karena Al-Quran dipelajari untuk dibaca, diamalkan, bukan lagi bertanding-tanding uji sidin. Ada nang satu katuju banget sedikit tandingan jenang sidin kayak keungahan bertanding terus. Orang bertanding uji sidin niatnya kada murni membaca Quran, ada niat supaya dinilai baik. Buktinya bila orang mencilat sarik sidin, berarti kan mengaji minta dinilai orang. Orang jisidin baca Quran minta pahala dengan Allah, ada akor dua nih. Tapi orang rukunnya minta ampun. Ternyata Kiai Wahab namanya, sidin ini suka mengadakan pertandingan baca Al-Quran, menggugah semangat anak ini supaya rajin belajar Al-Quran. Itu makanya sidin mengadakan pertandingan. Sidin ini hebat bermasak. Inya orang bemasak tulah nang nyaman tuh tangan-tangannya. Kalau tangannya penyamanan bemasak, walaupun masak sup hundang galah nyaman, tapi kalau tangannya kada penyamanan, sekalipun menyambal hundang papai tetap ada nyaman, karena tangannya kada penyamanan ya Pak. Amun tangannya penyamanan, walaupun memanggang iwak haruan nyaman, tapi kalau tangannya tuh kada penyamanan, memanggang iwak asin tetap ada nyaman loh lah. Di sini takana tangan nyaman beulah makanan. Sudah diulah makanan yang nyaman, masak yang nyaman, diundang kiai nang kada membolehkan tandingan tadi. Tapi hebatnya datang, walaupun kada sependapat tapi datang, tapi kada langsung ke arena pertandingan, ke rumah Kiai Wahab loh. Sudah ke rumah tadi disuguhkan hidangan, makanan yang nyaman. Setelah dimakan nyaman, Kiai Wahab bertanya, Mbah Yai, bagaimana rasa masakan saya? Kata Mbah Yai, alhamdulillah masakan sempian nyaman luar biasa, tapi perlu sempian ketahui musabakah tetap hukumnya haram jisidin. Kadang kalau disesuguk makanan sidin tetap konsisten. Kusimten apanya pokoknya tetap berpegang, artinya tetap kita saling hormat menghormati, tapi tetap berpegang pada pendapat kita, tapi tetap saling hormat menghormati. Ada satu lagi kisah guru saya juga, orangnya dua pesantren. Satu pesantren di sebelah berisi tambak ikan lele, nang di sebelah kada berisi tambak lele. Rupanya membaca kitab I'anah jilid 2 jangan salah halaman 90 di tengah. Itu kan menerangkan
setiap hewan yang beralam dua itu kada boleh dimakan. Contohnya seperti kuduk, lacong sana, lacong sini, tangkap, masak sambal, itu kada boleh dimakan. Yang kedua buaya itu bisa di darat, bisa di laut. Bila di laut buaya laut, bila di darat buaya darat. Itu kedua-duanya kada boleh dimakan. Bila dimakan haram hukumnya. Jadi rupanya nang membaca kitab santri di pondok di sebelah nih, dia memaham ikan lele itu beralam dua. Karena ikan lele itu bila ditangkap, andak di baskom, dikaring 2 hari hidup masih. Berarti hidup di darat, hidup di laut. Berarti Jesidin para santri tidak boleh makan ikan lele karena dia beralam dua, hukumnya haram. Mek hadapakan ke pondok nang bertambak lele tadi. Tapi nang di sana kada sarik, malam isok di sana pulang membalas buka pengajian, hadapkan mek ke sebelah sini pulang. Para santri, setiap hewan yang baalam dunia baalam dua haram dimakan, tapi ikan lele kada haram dimakan karena ikan lele kada bisa berkembang biak di darat. Kalau nya berkembang biak masih di laut, berarti dia hidup satu alam. Meknya hadapakan ke sini. Nang di sini kada sarik, malam isok di sini buka pengajian pulang. Para santri orang yang karas menghalalkan ikan lele karena inya telanjur sudah baulah tambak lele. Ini kan memanas nih. Tapi kenapa kelahi orang? Malam isok sana pulang menggunakan hak jawab, mau ulang pulang. Jesidin di sana para santri orang yang karas mengharamkan ikan lele karena dia kada bisi modal hendak bulah tambak lele. Kan memanas. Tapi kemana-mana undangan guru kami tetap gandeng tangan, makan sehidang bersama, pendapat boleh tidak sama, tapi kita hidup harus selalu bersama, jangan pecah belah. Satu. Nang kedua, sedikit lagi, wa tahsinu ma yabduna minas sayiat. Orang berakhlak mulia suka menjernihkan air karuh, bukan membuat keruh air jernih. Suka memperbaiki sesuatu yang kada baik muncul di kalangan kita. Ada cerita nang kada baik, redamkan. Ada cerita nang kada baik, redamkan. Itulah orang berakhlak mulia. Kenapa? Sebab karena cerita yang kada baik kada seberataan bujur. Apalagi yang membuat cerita itu orang tuh kada katujuan orang tuh. Maka ujar Imam Syafi'i, sehebat apapun kita pasti ada orang nang kada katuju. Imam Syafi'i itu meninggal dunia umur 54 tahun aja. Sidin hebatnya luar biasa. Umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Umur 10 tahun hafal hadis Al-Muwatta. Imam Syafi'i tidak ada nang didengar kecuali hafal. Imam Syafi'i bila bertengkuluk 5 menit saja jagur kami kelihatan sebagian Al-Quran. Tapi ternyata ada orang kata ketujuan Sidin dipukul dengan gembok kunci itu. Ada satu cerita ditikam dengan kunci karena kepala, bertahun-tahun sakit-sakit meninggal dunia. Imam Syafi'i, apalagi biar imam langgar Banjarmasin mungkin mau ada orang kada katuju biasa. Maka bila orang kada katujuan kita, sehebat apapun kita tetap salah menurut pandangan orang nang kada katuju. Orang ini kada katujuan RT itu salah terus. Jalan berlubang-lubang baru nom RT kada perhatian, dibikin Sidin jalan baik apa Sidin biasa RT cari-cari perhatian, salah juga. Orang tuh kada katujuan penceramah tuh salah terus. Penceramah lakas datang salah juga, yat jalakasnya datang, orangnya mulai sudah datang salah, belum makan do aja paling hendak 4 makan do, salah juga. Penceramah lambat datang, yat lambatnya datang, asal datang terlambat terus mantang-mantang laris ya pulang. Jadi salah terus. Makanya orang berakhlak mulia tuh mesti membaguskan cerita-cerita nang kada bagus. 1, 2. Nang ketiga syuting lagi. Yang ketiga, orang berakhlak mulia itu tarku talabil asarat, tidak usah mencari-cari kekurangan orang. Kita itu baik hidup cari kelebihan orang untuk menutup kekurangan kita. Jangan mencari kekurangan orang. Kalau kita mencari kekurangan orang pasti kurang terus, karena setiap kita sehebat apapun ada kurangnya.
Tapi sekurang apapun kita ada hebatnya, sehebat apapun kita ada kurangnya. Ada kisah profesor dah detailnya, doktor, profesor, ada sambungannya pulang, ada hafal apa. Pokoknya ada lagi sekolahannya hendak mengadakan penelitian nyeberang sungai. Sungai itu dalam dan harusnya deras, berombak karena luas. Pakai perahu jongkong. Yang mengayuh perahu jongkong berdua, seikong di haluan, seikong di belakang. Yang di belakang bekayuh, di haluan bekayuh. Profesor duduk di tengah sambil memandir di perjalanan. Jar profesor deng, ikam nang di belakang sekolah apa? Oh janang di belakang kada sekolah lagi Pak Ai. Tamat napa ikam jisiden? Tamat SMP. Cuma kasihannya nasib mudeng ya. Berarti ikam ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Aturannya kan sambung ke SMA kah? Sambung kuliah. Ini kenapa ampe? Tapi ranaya kada ada biaya. Takuni nang di hadapan pulang deng ja. Ikam tamat apa sekolah? Aku Pak aja tamat SD. Napa kada menyambung duit kada ada? Berarti ikam ni ding aja parah lagi. Berarti ikam ni menyia-nyiakan separuh hidupmu. Nang di belakang sepertiga hidup, nang di hadapan separuh hidup sia-sia. Ranayana nang berdua nih. Sekalinya begitu sampai di tengah laut, banyu deras terbalik jongkong tadi. Karam. Jenang berdua menakuni profesor, Pak Profesor, sempian bisa lah berkunyong. Oh ya profesor, aku mana bisa berkunyong? Masya Allah, jenang berdua. Berarti pian ini menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Mun kami masih ada separuh Pak aja berkunyongan, hidupnya masih di atas. Profesor tinggal bulat. Padahal orangnya pintarnya bukan main, ternyata ada kurangnya. Tapi bagaimanapun kurangnya anak ini, ternyata ada punya kelebihan. Maka jangan suka mencari kesalahan orang. Kadang-kadang kita nih suka membicarakan aib orang, padahal awak belum tentu lebih baik daripada orang. Nang dibicarakan panau orang, awak berkurap, padahal kan parah kurap daripada panau. Makanya bila kita nih suka menyebut aib orang, kita tidak lebih baik daripada orang. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Kenapa? Kalau gatal kan, kalau begaru kan jabul. Kalau kada ditutup cawan-kawan masuk ke banyu, berarti kan mengganggu lingkungan. Kenapa? Karena orang berbuat dosa selesai dia urusan dengan Allah. Tapi kalau kita menguyak terus, ini lebih jelik daripada nang melakukan kesalahan tadi. Maka itu orang berakhlak mulia tidak mau mencari-cari salah orang lain, supaya hidup rukun damai meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun tanda orang berakhlak mulia yang keempat sampai yang ke-10 nanti kapan-kapan kita sambung pada episode selanjutnya. Ini rahasia penceramah, biar tahun diundang lagi. Saya kira cukup ini yang dapat disampaikan, lebih kurang minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.